Indo-Myanmar border da NSCN Masel Khut Thoknabada Cadre mari Shire. Haokip February amada Indo-Myanmar border ge Sagang province ge Jotha road area da NSCN Masel Khut Thoknabada mari Shire. Khara asoga panangle haire. Pawasina makata na haidivana Khut Thoknakiba NSCN faction ani adu amana yung ong na litawe aduga topa group amana angami na litawwane. Angami na litaw NSCN IM gi kangbu aduna Indo-Myanmar border da lit tawraga layriba area aduda sangsinduna attack adu sathakibane. Attack aduda yung ong faction gi cadre mari sikhi khara asogapan nangkhe. Thokdok asi Myanmar manungda NSCN faction ani gi marakta power struggle ga mari lainana sathaba thokdok amane. Angami na lit tawba NSCN IM gi kangbu asina Indo-Myanmar border gi maruoiba corridor ama oiriba pangsautas region da mapungoina control tawnaba yamna kana honare. Masina maram oiraga border area da NSCN faction Masel gi marakta area domination amasung power struggle ga mari lainana ngahak laitana Khut Thoknabagi thokdok thokle thokdok asina maram oiraga Myanmar manungda NSCN faction Masel gi marakta chawno ungkhana ba thokle oiragli ba phiba masida Myanmar gi military junta gi maikaida gi yamna kupna monitor tawri haire. Kukisingi separate administration gi damakta Chap Chana Lepli Sarkar Sembada Yaoroi Paolienlal Haokip State asida rajniti gi oiba tangtaba phibam ama puraknaba haiduna MLA Y khemsana litauba sarkar ama semnaba governor ga unaduna claim tawkhrabaso Saikot kendra gi MLA Paolienlal Haokip ki maikaida gi de Kuki MLA singna separate administration demand gi damakta Chap Chana Lepli sarkar sembada saruk Yaoroi haina mahaki ex ta thagalaki bawarwal amada haire MLA asina mahaki ex ta thagalaki bawarwal aduna makhata na haikivada Kuki community singi maikaida gi Tongan ba distinct administrative arrangement amagidamak demand tawriba si Kukisingi safety, security amasung dignity gidamakta ne. Hairiba demand si icham samba political autonomy amanate Kuki community singi pokpadagi yawaklaba fangpham thoklaba hak aduni haire. Henglep kendra gi BJP gi MLA lejamang Haokip gi maikaidagi so Kuki community gi oinaso Tongan ba separate administration ama pigani haibagi chapchaba thajaba ama pidriba phawba nauna semgadoriba sarkar asida Support Yaoroi haina social media da thagalaki bawarwal amada haire mahakna makhata na haikibada Kukisingi identity len amasung development ka mari lainana matam kuinadagi demand tawduna laglaba Kuki gi stand ne Union territory asida priority pigani haina separate administration gi demand da Chap Chana Lepli haire maraksida thadaw NP gi general secretary lamjathang Haokipna social media da thagalaki bawarwal asida hairivana sarkar sembada yawgodoriba MLA Ngursanglur sanatena mar community ni aduga MLA LM khawtiena Wi-Fi Jomi community ne makhoi sing ase Kuki ni haina identify tawdavana Imphal da chathok sesin tawba yai nan Kuki group oiriba Jomi mar amasung thadawgi oinade Imphal ase sep oire haina lawba yai adubu nemsa kipjen ase Kuki ni haina identify tawbana Imphal da chathok sesin tawbada chingnaba yai haire Popular government Sembada Kuki Zosingna Yaodabagi Phirep Ngasisu Hongdri Kukisingi taliba political solution adu phangdringaida Manipur da popular government semlakpada Kuki furup ki miyamna saruk Yaoroi haina Kuki zo gi tongan balup kaya na lawkhiba warebado Ngasisu Hongdana lairi haina Kuki zo council na thadorokpa cherol amana haire cherol asina makhata na hairivana haukiba December 13 Kuki zo gi constituent tribe apex body amasung Regional organization singi mifamna lawkhiba anoba laingak sembada saruk yadaba haiba warebado Ngasisu ahongba leite Kuki zo singda satharakpa ka hianba thawong sing adugi mayokta asigumba warebasi lawkhibane warebasi haukiba thagi taraga humdoida Guwahati da pangthokiba lungthu mifamna su amugana sesilankhibane mifam aduda su group sing Kuki zo council amade Kuki zo gi MLA sing su saruk yakhibane Kuki zo singna taliba separate administration asi pidriba phawba Anobo laingak sembada saruk yaruba haibasimak yamna wahanthok yaudaba thawongne apunbagi mifamsingda lawkhiba warepsing adugi wangmada laingak sembada saruk yariba Kuki zo MLA singna tungda thoklakpa phafatagi teksa khudingmak masa masana pujagadabane Kuki zo gi MLA singna apunbagi oiba warebase ikai khumnabaga loinana amatoina lepminaduna Kuki zo gi demand fangnaba hotnaminasi haire